وبركاته. Аллагь буюрса, Аллагьу Тааладан къоркъмакъны гьакъындан эсгережекбиз. Аллагьу Тааладан къоркъгъан къулгъа не йимик затлар булан Аллагьу Таала ваъда эте. Дагъы насигьатны башлагъынчагъа, къардашларым, шу ишге дагъы бизден артыкъ нечакъы тийишлилер бар буса да, Магьаммат Расул-гьажи имамыбыз бизден шуну талап этген сонг, болгъан къадарда, Аллагь буюрса, юрютежекбиз, иншааллагь. Аллагьу Таала кёмек этсин. Аллагь учун болуп тюшсюн бизин бары да этеген ишлерибиз. Дагъы бу Аллагьу Тааладан къоркъмакъны гьакъындан Алу Имран сурада эсгере: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Эй Аллагьу Таалагъа иман салгъан муъминлер, сиз къоркъугъуз сизин Есигизден гьакъ герти кюйде. Аллагьу Тааладан къоркъмакъ деген зат оьзюню де ва оьзю этеген, дагъы оьзю къоркъагъан затны да Аллагьу Тааланы акъубасы, шону арасында пердавдур бу Аллагьдан къоркъмакъ деген зат. Ол да нечик бола? Аллагьу Тааланы буйрукъларын юрютюп ва гери ургъан затлардан сакъланып. Аллагьу Тааладан герти кюйде къоркъугъуз деген затны башгъа Къуран аятда баян эте: فاتقوا الله ما استطعتم. Сиз къоркъугъуз Аллагьу Тааладан гючюгюз етген къадарда. Ай, алда айтгъан кюйде, Аллагьу Тааланы буйрукъларын юрютюп, Аллагь гери ургъан затлардан сакъланып, шулай къоркъугъуз, неге тюгюл эсе, шу ишлер, Аллагь буюргъан затлар, Аллагьу Таала бизин гери ургъан затлар, инсанны уьстюне Аллагь салгъан, шулагъа инсанны гючю етеген саялы. Ким гиши Аллагьдан къоркъуп бажарса, не йимик затлар булан Аллагь шогъар ваъда эте, Аллагь шо адамны макътай: وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Ким Аллагьу Тааладан дагъы сабурлукъ этип бажарса, Аллагьдан къоркъса, озокъда, шо тюз ишлердендир, дей. Аллагь шо адамны гьар бир балагьлардан сакълажакъ. وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. Эгер де сиз сабурлукъ этсегиз, Аллагьдан къоркъсагъыз, капирлени, оланы гьилласы гьеч сизге зарал этмес, дей. Уьчюнчюсю де, Аллагьу Таала шо адамгъа кёмек этедир. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Гьакъ гертиден де Аллагьу Таала оьзюнден къоркъгъанлар буландыр ва оьзлени Аллагь буюргъан затланы арив кюйде юрютегенлер булан. Дёртюнчюсю, бешинчиси, Аллагьу Таала шо адамны къыйынлыкълардан гьар бир къутгъаражакъ ва гьалал ризкъы бережек. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ким Аллагьдан къоркъса, Аллагьу Таала шону гьар бир къыйынлыкълардан чыгъарыр ва оьзю умут этмеген ерден Аллагьу Таала шогъар ризкъы берир. Алтынчысы, еттинчиси, Аллагь гьар бир ишин онгаражакъ, къурашдыражакъ ва ону гюнагьларындан гечежек. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Гьей Аллагьу Таалагъа иман салгъан муъминлер, Аллагьдан къоркъугъуз ва герти тюз сёзню айтыгъыз. Аллагь сизин ишлеригизни къурашдырар, онгарар ва сизин гюнагьларыгъыздан гечер. Ай, этген гюнагьларыгъызгъа Аллагьу Таала азапгъа тутмас, дей. Сегизинчиси, Аллагь сюежек шо адамны. إن الله يحب المتقين, дей Къуранда. Гьакъ гертиден де Аллагьу Таала оьзюнден къоркъгъанланы сюедир. Тогъузунчусу, Аллагь шо адамны сыйлажакъ. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Лап да сизин сыйлыларыгъыз Аллагьу Тааланы янында Аллагьдан къоркъгъанларыгъыз. 10-нчусу да, Аллагьу Таала гьар бир ишин шо адамны енгил этежек. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Ким Аллагьу Тааладан къоркъуп бажарса, шону гьар ишин Аллагь енгил этер, дей Къуран аятда. 11-нчиси, Аллагь шогъар сююнч бере дюньяда да, ахыратда да. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Алайлар Аллагьу Таалагъа инанып ва Аллагьу Тааладан къоркъгъанлар, шолагъа сююнч, дей Аллагьу Таала, дюнья яшавда да ва ахыратда да. 12-нчиси, Аллагьу Таала жагьаннамны отундан къутгъарыр. ثم ننجي الذين اتقوا. Аллагьу Таала айта, сонг биз Аллагьу Тааладан къоркъгъанланы жагьаннамны отундан къутгъаражакъбыз, дей. 13-нчюсю, даим женнетде къояжакъ. وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Аллагьу Таала айта, женнет оьзюню генглиги кёклени де, ерлени де арасы чакъы болгъан. Аллагь оьзюню ваъда этген, сёз берген оьзюнден къоркъгъанлагъа, дей. Къардашлар, бу Аллагьдан къоркъмакълыкъ, такъваны баракаты янгыз оьзюнде къалмай, оьзюнден сонгулагъа да тиедир. Дагъы бугъар далил биз оьзюню эшитген Умар радияллагьу ангьу, оьзюню къулу, азат этген къулу Аслам булан Мадинадан айланагъан заманда Мадинаны гьалын билмек учун, дагъы булар талып бир уьйню тамына таянып олтургъанлар. Онда эшитгенлер бир къатынгишини айта туруп оьзюню къызына: «Гьей, къызым, алчы сувну сютге къош», — деп. Дагъы ол къыз айтгъан: «Гьей, анам, сен эшитмегенмисен Умарны сёзюн?» — дей. Бу къатын айта: «Дагъы не деп айтгъан дагъы Умар?» — дей. Бу къыз айта: «Умар чы оьзюню чавуш деп айта бу айтып, къычырып билдиреген адамгъа. Бу билдиреген адамына айтгъан чы, сютню уьстюне сув къошмасын деп, шулай билдирген», — деп айтгъан анасына. Анасы айтгъан: «О заманда Умар да ва ону билдиреген адамы, бу чавуш да, не биле олар, не эшите бизин?» — деп шулай айтгъан. О заманда бу къыз айтгъан: «Гьей, анам, магъа тийишли тюгюл. Умар гёреген заманда мен этип, Умар гёрмейгенде этмей къоймагъа Умарны буйругъун, мен этмесмен шу затны», — деп айтгъан. Ол заманда Умар радияллагьу ангьу оьзюню къулу Асламгъа айтгъан: «Шу къапугъа, шу эшикге шугъар белги салып къой, шуну эсингде сакъла», — деген. Булар гетип, артындагъы гюн Умар радияллагьу ангьу Асламны, бу къулун йиберген: «Барчы, барып шо уьйге бил. Дагъы о къатынгиши айтагъан, сув къош деп айтып, кимдир? О къыз, анам, къошмайман деген, о кимдир? Эри бармы? Нечик адамлардыр, билчи», — деп йиберген. Дагъы гелип Аслам айтгъан, къулу Умарны: «О къатынгиши, — деп айтгъан, — эри ёкъ къатынгиши, бу къыз да эрге чыкъмагъан», — деп шулай билдирген. Умар айтгъан о заманда оьзюню авлетлерине, Абдуллагьгъа, Абдурагьман, Асим, буланы уьчюсюн де чакъырып айтгъан, гёрсетип бу къызны да. Дагъы: «Яшларым, валлагьи, атагъызны юрегинде бир къатынгишилеге бакъгъан якъда бирев бар эди буса, шу къыздан мен оьтмес эдим», — деп, шо къызны Умар радияллагьу ангьу авлетлерине къатын этип алмакъны салгъан. Ол заманда Асим рази болуп, шо къызны оьзюгер къатынлыкъгъа алгъан. Къардашларым, булардан тувгъан къыз, ай, шо сютге сувну къошмайман деген къыз эрге чыгъып, Абдулазиз бин Марвангъа эрге чыкъгъан. Булардан тувгъан Умар ибну Абдулазиз, бешинчи халиф. Биз билебиз, адилликге де айтылгъан Умар ибну Абдулазиз. Алимлени де устазы болгъан, оьзюнден дарс алагъан, загьидлер дюньяны ташлагъанбыз дегенлер оьзюнден дарс алагъан, ислам динге чакъырагъанлар оьзюнден дарс алагъан, гьакимлер де оьзюню адиллигине оьзюнден дарс алагъан. Шу кюйдеги Аллагьу Таала авлет берди шу къыз яшгъа, оьзюню Аллагьу Тааладан къоркъмакълыгъыны берекети, гёресиз, нечик авлетлерине де тийди оьзюнден къайры. Аллагьу Таала насип этсин бизге шунда эсгерилген шу такъва булан шулай Аллагьу Тааланы разилигин алма, Аллагьу Тааладан къоркъгъанлардан болма. Аллагьу Таала бизге баракатын тийдирсин бу Умар ибну Абдулазизни, булар булан бизин женнетде жыйсын. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.